Hola, bienvenido a tu lección de pronunciación. El sonido que practicaremos hoy será este. Escribe en los comentarios 5 palabras que tú creas que tienen este sonido en su pronunciación. Ahora sí, empecemos con la lección. O, ut, Ot, ud, od. En este último el tiempo de grabación es más corto, así que toca producir los sonidos más rápido para que el programa los identifique. Este software te ayudará a saber si estás pronunciando de manera correcta. A veces imitamos los sonidos que escuchamos pensando que los entendimos y los pronunciamos bien, pero en verdad no es así. Si quieres saber si estás identificando correctamente los sonidos y produciéndolos de manera satisfactoria, descarga el software en versión prueba. Cuesta solo $1. Te espero en la próxima lección.